Ok, señores, aquí nos encontramos en una 2008 Arcadia, motor 3.6. El cliente se queja de que tiembla. Inges P0300. Engine misfire. Ok, tiene misfire en uno o más cilindros. Es por eso que nos da un código genérico. Forma fácil de encontrar qué cilindro es, o nos dé más dirección a dónde poder ir y enfocarnos en el misfire. Pues podemos ir a Special Functions. No. Light Data. Misfires. El cilindro 1, cilindro 3 y cilindro 6. Por eso nos marca el P0300, porque está fallando más de un cilindro. En historial el cilindro 5 tiene más misfires. Ok, ahí nos dio un poco de información. Un test Special Functions Misfire Graphic. Aquí nos va a sacar un gráfico del cilindro que está fallando más. Cilindro 4. Ok. Otra forma fácil también de encontrar un misfire o de darnos más dirección. Nos vamos al global. Autoscan. Ok. DTC. Random misfire. Ok. Ignition column. Ok. Historia. Engine. Special functions. Fuel trains. Fuel injector.
misfires. Cilindro 5, 384 misfires. Tres, 1, 3 y 5 es el mismo banco. 4 y 6. Tenemos misfires en los dos bancos. Okay.